Вылянӑ чух вӑй кӗрет, савӑннӑ чух сӑн кӗрет. Паян ачасен кану лагерӗсем хушшинче спорт спартакиади иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министерстви ӑна Росинка кану базинче йӗркелерӗ. Ачасем хушшинче кам вӑйлӑрах пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлсе килчӗ. Ҫулсерен иртекен спартакиадӑна хутшӑнакансен шучӗ ӳссех пырать. Кӑҫал ӑмӑртӑва республика территорийӗнче вырнаҫнӑ 12 лагерьтен спортпа туслӑ 200 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Спартакиада йӗрки тӑрӑх кунта 14-15 ҫулхи яш-хӗр ӑмӑртать. Кашнин ҫӗнтерес килет паллах. Ҫавӑнпа та пурте тӗплӗ хатӗрленнӗ, вӑй-хала пиҫӗхтернӗ, тӗрлӗ форма тӑхӑннӑ. Кунта вӗсем хӑйсене ҫӗнӗ юлташсем тупаҫҫӗ, хӑйсен лагерӗ ҫинчен каласа пама пултараҫҫӗ пӗр-пӗрне, мӗнпе пурӑнать вӗсен лагерь, мӗн ҫинчен. Ҫавӑнпа та спорт уявӗ эпир ӑна 14-мӗш хут, 14-мӗш ҫул ирттеретпӗр. Вӑл питӗ кирлӗ спартакиада. Кӑҫал комплекс ГТОн хӑш-пӗр енӗсене пӑхса тухасшӑн ҫак спартакиадӑра. Кашни ҫул ӑмӑртусен программи улшӑнса тӑрать. Кӑҫал ачасем спортӑн пилӗк енӗпе тупӑшрӗҫ. Чи хӑвӑрт чупакан хӗрсемпе яшсем эстафетӑна хутшӑнчӗҫ. Юлташӗсем вӗсене хавхалантарса кӑшкӑрчӗҫ. Каччӑсем мини-футболла вылярӗҫ. Кӑҫал кӗртнӗ ҫӗнӗлӗх инҫе сикесси пулчӗ. Хӗрсем 2 метр ытла, каччӑсем 3 метра та парӑнтарчӗҫ. ГТО нормисен шутӗнче вара кӗлеткене хӑвӑртавассипе отжимани тӑвасси пулчӗҫ. Спортсменсене хавхалантаракансем те хӑйсен хушшинче ӑмӑртрӗҫ. Тӗрлӗ баннерсем, плакатсем, флешмобсем, формӑсем, кӑшкӑрмалли сӑмахсем хатӗрленӗ вӗсем. Тупӑшу самаях хӗрӳ пулчӗ. Кашниех хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе палӑрма тӑрӑшрӗ. Ҫав-ҫавах чи пултаруллӑ хавхалантаруҫӑсен хушшинче «Звездочка» лагерь палӑрчӗ. Ӑмӑртусенче пӗрремӗш вырӑна виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ «Космонавт» лагерь ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑнта «Звездочка», виҫҫӗмӗшӗнче «Белые камни» пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин.